Jam Ya, 3 lebih ya, lah, kurang habis lebih asar. mau adan gitu. Hujan dulu atau apa dulu Pak awalnya apa? Gerimis, pertamanya cuman petir, rada-rada gerimis. Terus angin datang dari arah sawah berarti Pak sana. Iya. Gede nggak Pak anginnya Pak? Ya angin gede. Kelihatan pusarannya, ada pusarannya nggak? Kalau pusaran nggak gitu jelas, soalnya kan Campur hujan. sama air hujan. Iya. Cuma kelihatan gelap aja. Lama nggak Pak anginnya Pak tadi Pak?